kubwatia nigo kurigirwa n'ibigori byonsi. Ndizi na nejenga chini ko kware ne asumuru Omogano no yuko jagali tuko lya Jumatano jagali jinse bere jamaro baba beka jinse sto ga no to konya na bagani bane ba kiringi jubatu denga kiba bore tunga kiba kinede bere mukeri ba koreta sense ya Kenya na ndinga ki balenge to chusko jubasiko na kware ne asenjira ya bene asiri tukolero oben hinje ko ikomo yono na bako na to bweda sense mai mitanda of Facebook to nyale Ndizi TV News digital boy ga sense mai ya YouTube na bako nyala Ndizi TV News ko nya chinga kina bako to tweet @Ndizi TV News kwaigo na bako to mekarengera witira se number era se skini ayo rabu na kware ne asenjira ya bene obena hinje ko ikomo ere na tale ro Omogani ono yo mogaiga ojigonte bi miaka yae minga kia kinete no mogotwara kera kiringo jara gonte bi mange ikiara asumuro biri no doko nyora bagani ba kiringi ono sokoro tuajaki pone kamera ya onere ine ro koligire kura de bingu ngakyokoro igonkuru Israeli Monyoro na tata igari kuru kuchosu mugaka na baba igakuru kwa Elizabeth Kirubu mugirako Nyamira ono baba iga asogete mwaka 14 naliakoreiri nyangi yebitinge mwaka 14 1914 umwana umutangani akamuibura 10 umuiseke akamuibura 15 mwaka 1915 Inche ubwango ubo ukaibo 17 kabuguri 18 unali biboire ngaya biboire Nyanderema ngayire yere mbuga sobo mugire no biboire Nyanderema ono wadebere na tato mino na babo mino mwaka girenga baba na tata rende na bakwibura sense me uyo karenga kwiburu asenge yiyo uyo kabiri kwiburu omwiseke ninto mumyo kabiri ebono mwajide mukanganya go jaga story bono umugaka tata nu tata moke uyo mwabo tata akanyomo mwiseke mukaye akamotebinche kitoko bera mwaka 23 mwaka 1923 nari anyomete mugaka nari nguru kuru kunatani mugire muna nakwa munuta mu narakorete igati umugaka uyo bakaimukana bagaka bande tukagenda matunu tukanyanderema tukagenda matunu mwaka 24 tuchaka nyoma 23 mwaka 24 tukagenda matunu osomiwa no mwalimu urikuru kuchoeria haraka choeria haraka rero tuchagiti matunu ko yaruri nyanchwa igo yatume tukuru nyanchwa kuita matunu tukagenda obono mwaka 24 tukagenda abantu 24 ndakana ka myaka 7 hivi ora kamuraga kerende myaka 5 nebere tukabero togo mwaka 27 tukarwo tukatiga matunwa bono tugacha nyaguta seito turocha no boko twari tugacha nyaguta seito bono mugaja ga story iga nyaguta ga nkwa roya secondary ya jere nanyero ari bono no twaga chite chinyomba igo tugachororo kutwara matunwa tugachororo ngo kimwaka 30 nkaruka Sarasini ndio jede ibu nkagendelea kuna gusoma
ngosoma twarenge koru matunu ku mwaka 24 kucha ku skuru ke mwaga jirende ngakie yome tokoro ngale matunwa no na chake skuru ke yome derando bade jijo borozo jiarengo ne jale na be koru ku matunu lakini ana secondary nkabero tukachanya guta tukabo ngasoma ngaika standard 3 wege 3 basi bono tukatomu bwalimu igo gaika 3 tukatomu bwalimu tukatomu taite bweka bante komwa yotire 3 bono no bwalimu igemo gasomire koru amibiri 3 ibone karo gwatumi aba kotemu bakwita bagenda kamagambo no chingara yaje kale bono ngasoma bwo kuna kora ngatumwa namutaro ntiraja Akibano ku nyataro igo yarenge ntera ruguru nje nayo cyagi cyo mwaka 36 ogatomwe bwarimu ngoyo gotomwe bwarimu Israel no musongore koru kwa Lewes one ngage do kwana neri kolonio abakoloni balengeze ya Kenya ne urengi nyanchu bono nkori nyanchu ntwe ensemo ya nyanchu igo bono na bubarenge ko gendie bindi bono watomirwe skuru ngasomyo boy kimwaka 38 nkagenda nyanchu barabia kwa gosomyo robono bunu abana igona ari gosomya abangina n'abagaka n'abana abawanja kuja gosoma abasubati abaketari abangina ngiye kwari kubasomya ndiko mange kwari kubasomya ebureki yarengo chichoka ncharengo yebitabu mbyare ngoro twari gosoma twae tune mishini togosomethia bono kwasoire abu kwabeiro mwalimu naye kwanchageti ngakigwasuke ujibosi abu noto bono nkagendera muchimo kimwaka 30 na 4 kagenda nyancho kagenda nyancho kosi ubwalimu bona ai gwajete rwa rusitu kera studio kagenda ugasomya ke bona ningwenda ukari nyanjwa ekosi ubwalimu kabaye kosi ubwalimu mwaka 44 45 tukakura n'umwaka yo mutware gusoma iyo yari kuri ku finishing course ya kabisa Israel ngasomyo kagenda musando ngatumu buki musando bonjali 1940 mwaka hiyo 48 na 9 igo ngasomya abo inje some timu no tamanya ti Isaka nundo yo munyagitari ko moigone ngomoigone one narenga somurubiri ubumugano na Isaka nundo yo munyagitari nonya manase na rengi manaso isebe nere nabuna eteti kuche esu babu akagende sukuru enene akagende sukuru kamagambo nche bono ngasomyo ngasabetuka nkaego etuke usabaneliye bono karuro mwalimu bono ngatigo bwalimu kona egwetuka ngabono etuka icheguru bono ngachaka gokora mahitaji ku abunyanchwa kuwarokereri gutware ngo bofundi tware ayekosi yo bwalimu bofundi ngo chiranda bono nkaruranga bono tiganti go bwalimu tiganya gache ngenderere nebyasare bibya yo bofundi kagenderera ngo ikimwaka 52
nkarora ikasijini nkatiga nkaratiga nande nkachake biashara kara kore biashara ngo ikimwaka 60 nkabekirwa okoboko kw'oburisya Polisi oroboro byobona. Kwe kanisa. Bwe kanisa. Ya linki otigere skuru, linki otigere bwalimu. Uchikosoa biashara. Ekoro nyeno bwalimu wa mwari kwa kubesa usengwa mwana ngibesa. Enko tutwale ngesi 15. Ibensi behanga mwaka lisokoro. Singe umina isano wale. 15. Kuba konya jari ngike. Kuse jari ngije nene mono kabisa kuse jari ngije nyinge ngije. Shilingi 15. Kai shilingi 2 nabakwari ko kuria ng'ombe. Ngagiye. Shilingi 2. Shilingi ne somoni ko kuria mburi. Mburi kigimene. Ene ngagiye no. Ngagiye. Aina mangana ko koreka kurumwaka 32 gocha. Toko ikimwaka 37. Opo nari malaria chite Gusii. Malaria. Manya malaria renge Gusii. Malaria no lisa beso bano bakugose. Lisa beso no gusaye ndembe. Malaria ngiboro. Kare abantu oburwere babwate enyamukirimbi. Munyamukirimbi. Enyamukirimbi. Rero yara ko tune chimbeba. Chimbeba chibuchenyo chibe chinyinga yo chikorwara. Chatwara chinsona. Chinsone rieko eko koromaje. Chitage kagete wakuri. Ine ngageri ino. Ine ngageri. Rientambi. Yobono. Ikobono na boyo ubuna bwo bwarengi. Malaria era ko yacha mwaka 37. Ibono. Bono kwa korire kwa chiro polisia na ataka sokoro torenda somo como kegende to kuirana ocho konteirena bono kwa korro bwalimu kwa rigire du wajakire biashara nando kwa chiro kwa polisia to kende te torenda sensa merende studio to makuirana endo sokora mai kwanda konte kabisunyurena torena Israeli akonteina kurwe myake kare no bwalimu ajakirde anda agenda to tiano to te biare nano jino mogaka ajo to deina Syria enelili isu wake myaka ya ngo to te biare myaka enelili ajo to te ngo to na to deina Syria yo komenye myake mengene kwena tora sentunende yakabiri omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura yubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe ine nomanyete eke wikia ora omwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali chobosombi egetie kia kyo kogosoreria CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae guchakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere
isato isano na isato ibere boigo banyore wetrase namba ya bisi enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friend School ayerera asamabaga make atigarete Maete chiba sanguru kuchira marieta mange sana. Ekeboko, orwenyi, amagomba. Tunda chinyinga karangeri omwana omwabo. Wono chintunda chinyinge. Make use. Obojo mutakeire. Skuru chego abana mbatakeire bitabu. Mondongu bware chiri buga. Ikomi kila rituko mondongu bware 10,000. Na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye iwa ko genda sesi miao yako genda say baby business number 888090 igori yoga wako rabagada okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyinge chance yao yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo wono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari myaka 13 guca igoro. Ndizi TV ubwanzu bw'Omogusii. Mono mwanju muri Ndizi TV akardura sumuru Omogano nande tuerende kurwa sensa mende studio ni nko dena toka ndere kukwana kardura na Israel ngojaro wandene liete Israel ninge nandali ruseti kya Israel mano tokorora rire bukume ando to devina mabairo mwalimu matuka mange akaja kabutika akasoe biasara bonando ujiro kwa Omogusii nanda yo tene ngake bure dumbara ikibarenge asobra yo to macho to bwadi na Ndizi TV kwa nsumusi muroberio no Omoganone so kurbono egwasoira sensemo ye biasara wajiro kwa Omogusii kinene ngake eri kwa bure tu abokora devina roiboire magambi gialengo nko ikirete no nese gentangani sengi tangani tata mokana aide tu yonde tete uyo utuire utore tete ekanisa aide tu mwaka 14 akacha 18 inyasa abande go ba kweto lakini era na nyasa moretete kachaiga kanyoma tokagenda matumo nonye tariere ikondo jengana ari kuchakwa muntu tini rero ngire to butini yari kurukununya ngara no mumino yari kurukuyunike bitutu ngwate ane magambi kiwe ikirete ngwate King George akagamba agakura Elizabeth agasoa agakura Kenyatta agasoa agakura Moi agasoa agakura na Kibaki nande Kibaki karaso uru agasoa bono niko tukarasi William uyu bono nchiko mbwata magambi saba igana magambi saba wekere angambi akugambire bono kwasoira se dini ngwate na kwa bekiri kwa bero Omogusii kora toera ngabulende kar kwa beko polisi kwa tigiro bwalimu kwa tigire biasara kwa bekiri kwa Omogusii gigardan kwa beko Omogusii Israel Omogusii ekero twae gwe kanisa kulumatuno bono abata tamokera kabeku mudikani uyu kurukununya ngara ntinkae wo Omogusii bono kwa tigiro bwalimu kwa biasara iriyo kwa beko Omogusii no endrete ne biasara byao biasara bono gasoe kanisa ngiyago kuira bono gasoe kanisa gotige byonsi ikanisa ngo jorwa ujibeze kiara bono niko igona are gokore biasara nachicha kanisa bono kwasoire kanisa bono kwa dengo bokore bwa gase kanisa ngakibwarenge Israel ngaki obo kore bwane ko nabeke bwa koboko n'umusomo n'ikuru kuregwesi nkagende yarinde kuja nkaraba mwaka kiorenge nunyero mwaka soko akaronya kachite kanisa nabeke bwa koboko mwaka 60 ngo kimwaka kwaje kwa chachi
twachakire kwenye twachakire kutinga matabori twagachi kanisa enene kono tukagenderera kondo mulisia nkaroranga nkagenda Nyagiki nkanyora babwate kanisa ikirengia ngachaga ngatebya bantu baitu kutubwenete nitukwaga kanisa nganga tonyare ekanisa ntukunyara kaiturarushi kibesa batabori cyamabati nkabatebya tochake Nyasaye gagoteba ngachakangu tari bwobwa chakangu na abatebiga Nyasaye ototebiga nyaguta chakangu ichagera nere ikari amune bono tokaga kanisa iyo ikaera Israeli ribono ora se kanisa riora so bwalimu namangana yibyasara konyo kwa manyire konyo kwa mirana gosora samangana kanisa osibona liwajite kwegerigo na legwiswande la yanche konegere tukukonga kashina ine ngokwegeritiyo omwalimu ori kuru kuchoyedi naenda akatoyo akatore turi kuru kwasa erigwaro ne ba kwegeriti bana nakubanyije bono gwate birende mwajire matete kwagaje kanisa ngo ikerete kwagaje kanisa gose ebirangara byao byo kwaje kanisa ba kwegeriti bakagaje kanisa nkabate bitutiringa matabori kunagenda Nyagiki nanyora iko bakore bagachete yechigware nkabate bisita ntuna batakatoro tutagaje kanisa tumkwagaje bono nyuma ya matobo ya marabo yo bunyasi toka koromo paka toka tiringa matabori paka tukagaje kanisa muno tayerora enene sana Wenga kia konyari moko waje kanisa konyari mosongo rure Kenya, rure nsi ya Kenya, sino wale bado. Mwaka 20 ngapi? 60. Konya baji. Eba sunga wani kibata agaje te kanisa karba ko be karindo ko ba Malaysia, akwa konya batara je kanisa soko. Bono ndi yitu yarengi nyumake. Bono wasoire kanisa wasora bakora ko agachire kanisa nanda kanya ko tayenga wasubite ko ji so kurikira kwa tigiro bwari mbori kwa kanyore shilingi 15 wajire kanisa ngo kwa ranga jibasiro jo mangana ya kanisa ya nande nje buna na renge abakachimba rengo Oto kore sabu bi etitwa sangeri omwari mumutinyi twatamanya cyo nyancho nere ya renge ya dikota rende obisi nene Kono mwagajire kanisa totebi Moscow goji Moscow goji bono anika ikwagendera goji soko ono rende tokagenderera ya kanisa no ngaichimaka ngaigura bono abantu bagwite nyansakia mungu abande chigoza abande masuni bakatugachama ekero togoteba twagache kanisa permanent abantu banyansaki bagateba ngano tuguja kobera haya nintukonda tulisei ngaigura nyansakia naenda bakigoro nabarobwo bari gotinda guta nababu bagateba ntuko babwati sikwagacha nintungu tukwagacha tuliseitu bakagenda nabari kurubotundu ya Kiamabundu Saya ngakibonoga kugenda ngonyorore nani ngonyorore iga butundu ka kanisa Iberia nande nkaigura Iberia na aba arenge abamatuno nkaigura na Nabono muntu nataka kumanya somoro buri Omogano nena ingiki ariko gero kwigora kikanisa ekiga moyo kikwa bwate kwigora kikanisa ekibono egento kyagera tekika nkaba bakagenda ekero twateba nga twagacha kanisa permanent bono turiko na kwagacha ya bunyansi aba kurumatuno amuga kurwa nyansaki muga kuri kusauro na nyabengi sebeteo nyabengi bakateba twagacha permanent tugano tokoba nkwenda tuliseitu bakaenda sobo na kiegoro na Iberi bo na matunu bakagenda
ngana kia ere bana bakakiro mo bachi kutwara chikanza cyabo erieteri mo asumuru birumu ngano eriuru Israel nga irirwete nsokuru yawe yakwete gose datumino kwete erieteri mete Israel ni ka karwa ngati wapi ariko gitutu obagetutu ekanisa eri karibo gitwari sabo kubaga koriore korwe etaisi ngomonyerore sokoro mete miaka yarachire ngomonyerore era kito tinga iriderirwe nali eri kwata karwo bakacha kororo mwari mwore ko somise ita uri ko ku Stevanu nda Steven uri ko somise aba mura basoba bakacha kumukwanya na ayanga choko cheko Israel ayelende Filipu ayelende kaimura ndikari nanti konyena so mire ngakayenda kan bakarwana no mu Israel ngene ro Jacob bakarwana no mu malaika seseninga konyego eri Jacob ko ne yogo ibi Cinca, la tata gantaringa, kurukuisha na kubuta kubatizo. Ukata kubatizo. Ndiye taki kwa tulirio bwana kale leo ndilieli sokolo. Monyoro. Monyoro mogaka. Alikuwa badari tanga nende liyo koiborwa. Kono ndo kaja batena bono tigambe Israel. Israel. Ukatukuteri mo. Ndikidu tuketati. Iko pamoja. Ndio pamoja. Mbya kabisa bono kwa igure jikanise ji mpaka bono gaendete kwende kanisa. Ilikuwa lengo bwari bunga kibono rari iri bwari bwori bwa onko akorte merememi yenga kibwari mu. Kabisa nande bantu bare ko gunduo. Nchiko tu anchaine na bantu. Tina bwate saka. Tindi bwata ugia. Saka gie nda bantu bakabwate rero zo. Ya bari munko bakari mwakaiga ne. Abande ngo seri kubarebo. Lakini ncho bari ko yanja. Chakera ona ari ko basomya ko barandiria kuna jesara chema na Yesu na Matayo sateba biri kone birabe no ni chandira be yuyi iko bono wende ko timba ati ase kushengi ma timba ati ase ko baka muga kuria para abari maroso mina barabu mbati gete kya kwa dena mbati gete na barabu kande mindo bi yo kabutu akolete ko sikomo bakantere kabono twabira bantaba nene tunywa maro kai tata mwitina bantaba nene tunywa maro kabakanja sokoro bano de nande obwatera abwe kyarangwe na tora sentundende ya gatatu ojikontina marwa yango nyore tangandi ore kwanyura marwa tangano bwate miaka yemi ngwena tore yatora nda sensa mirindi studio tuma kwera na ojikonte byayo kale doji kokoro morobiri mwanju muri gono bwate na tore na Israel anda de gotote bi mugano e kabisa sa kaibore do umwalimu kinire bono ni gara so bokorere bwaye no isukuri no ne cyanga pegete gaga na bokorana dende no munyakanisa ngwena tora abunda cyo tbenga cyagenda so bokorere bwaye na toro sokoro iko majumuri to skene on Ndizi TV bwanzu kwa Gusii. Ndizi TV ubwanzu bwo Gusii nigo bono yakoni kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwo Gusii neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ikiwa korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV ubwensu vuo Gusii. Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic abwoba beire ashobu bwenyubo wetani myaka 20 insejumu na gitari obwo monene Dr. Gikonyo. Kwa zaidi ya miaka 20 tumekuwa katika taaluma hii na kwa hivyo tumeweza kupata ujuzi kamili. Nigobono begenire noburwali abwo mariogo yemete. Tunashughulika katika matibabu mbalimbali kupitia madawa asili. Madawa yetu kutoka nchini China, India
na mengine hapa nchini ambayo sisi wengine tunafanyia utafiti. Tumeweza kufaulu kutibu magonjwa ambayo ni magonjwa sugu kama vile kisukari, huo ni ugonjwa wa diabetes, high blood pressure ama sinikisho la damu, magonjwa ya viungo ama arthritis, magonjwa kwa njia ya mkojo ambayo ni tatanishi ambayo tunasema urinary tract infections, magonjwa ya vidonda za tumbo, shida za kifafa, magonjwa ya kifua kama vile pumu ama asthma na allergy. Barentire chimashini chiye kyekerero asobobwenia bwokorenga na kumanyuburwire abanyagitari babwate nigo bari n'obumanyi obonene bw'emyaka emenge nkorwa barabokoreri bwabo kere wiki ritukoria Jumapili nigo bagutuka Millennium Lodge Ikonke Imeji County ya Nyamira. Ritukoria Jumatatu nigo bagutuka Capital Hotel Imeyo muchie Kisii. Rituko ria Jumanne batuka New Star Hotel Asumu Chokeroka. Rituko ria Jumatano nigo bagutuka Nyamira Hotel Imeyo muchio Nyamira. Na boigo batuka Ruba House Keancha County ya Migori. Rituko ria Alhamisi nigo bagutuka Geostar Sirare Asamange Bakiresimi Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic Asobobwenia Bwegenire. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Bemano no manjo muri Ndizi TV karora somoro Omogano ne kero ndata kweranda kerto igoto no mwaka Israeli ekeraga ndata konte igoro Omogano ye kabisa ni gale ngo mwalimu ngakia kinde boni gara sobokoro libo manne ritwenda somotimoko sokoro ngwanze na ngakina abantu bakate bunywa marwa. Baso ata kunywa maru bara. Bakanywa brande bayo. Nande ko ba ko tabaka genda iyo. Okay. Ngi kwangire tende ko nyongu bokie ye kya na do. Kongo kora uchusi. Tayo kwanza kwane. Tu kwanza kwanya sana. Kero kolingoli kwa ma. Inyasa ontebe tenga ye. Ntage to kutumia. Tori gento kendi. Kanya nande na thomire chibukwechiga nande narorira abantu bakunywa marwa yakobo muchamu sana tarikwesibya nini na nini akariomana ngawojori kuitunza ngawojori nganakuruwa nganini igobona wakana kunywa marwa nande yonkoira neri nyasaye ngambuya mono na soete ekanisa ngwagaronya sana mbemana ekiagera ekanisa yandendi obo yanto chirende abari siankoe guture nkuriye guture chimumanga toko bo muntu kuna gusokigwa daye kwatebete daye kwakorete ki ni hili china chema kuliko mali mengi. Nieli jina njema kuliko mali mengi. Noma ite ebukweli ya metari. Metari nieli 10 ne kale 10 ga ne Gusii 12. Ni heli china chema kuliko mali mengi. Elibana ko urute jikani sejiga igona ko badana kurenga kiye no ore kanisa mpaka boniga sokoro. Naende tindi kwa togia. Ije sabato teri na nakobanga lero tachenti dioni ni ndwarite korumuna na chagite na bonko gende sabato paka bon na ende no molisi andi molisi ore kanisa gero molisi na ndo to jikonde na bono ni na ni kwaje to ndi kwa ro sitienka yao miake igo jo kwa bero molisi andi no ndina ndi kwa kwaje to ro sitienka yao kunyoma kunyoma igonko ni yangi mwaka 45 mwaka 45 Uswati urukuru kumarita mura. Urukuru kumarita mura. Kurugesusu nyagaka. Abana mbarengane nabana ibole te 10. 10. Lakini enda abandi bakude. Bana abatiyari kunabuga abamura barenge bane. Nyaruka. Nyaruka saba. Sita. Agudu te 10.
igo na rigwa jiteko na ebono ga Jacoba ni family yao one rio robo koreri mpaka bono endelete ko robo koreri bumoni ndiye gwerete bono ko basomo ko ikimwaka 80 nkaragenda settlement aliki chaudi iburabu ngo jitokora na akagingana noreto ngaro bono naro nkaigura chikanisa ibere nkaigure nkagenda nkanyora nk'abantu igo baro nga ekanisa ni yancheira lakini umura igaburite ngateba tiga nyegendereri nara umupastori kuruku manani choni manani mugirango tukaigura nkaigure kanisa iyo akanga tukaigure kuruku nyando cheibere ire matutu wana igurite kanisa nya naende kona akoro naende nkaigure yende nsakya ne kare nsakyu cyari soge asomo mugirango nare ngo urabete mubunge sabu yako kusamiri nandi hindi tiansu bona nkaigura naro chikanisa ibere asi kanisa chiko igure Jones bingo jalo ba ko nyora na mwaka Israel na yaro jagiti mangana ikanisa igoro nyando jibere ensa kujalo ko kuragenda ndo bambi kirali rube nagenda na naranje nabarandije mpaka wana ko randio nabatere ko tero ko radio ninga ke ko nda ke hotel ko gure Kiswahili Kiswahili nakiwa batera nkore 180 Panamare pasore mno twapaona kwa mbali sasa papa yetu wangoja pale amepanga makao yetu kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale okotero uko nakunze kumbe gitiriberera nga tato orosi ryase uturangiri ase turanyorane nabari bakwete nabari moyo nabigi ponto tara goro muro birio obumugano ne siri yo komenye mete montana ragorira tena turaika myaki yemie yamo nkora omuntu nkora mburi ari ngaki omuhaka bane myaka nerenga obwate nanje mubori korango makisio ekieniete ngakora kerengeri nyakerenga abande bante bisabini abande bante 80 kubwa bange 80 85 lakini kolenga nayo miakerengo bwati bono nyana sita nobate kebana kebanda kyangaro ngoke ngore ndagirigeri rede kyo kiri 17 lakini munanyi boiro mutinyo nane ndi na chage toro yendo ruti ekinkobekera 17 konko boru 18 na 18 igorede torochi igo ngekero na ansete mimba narode bono inkisiria siri yoko menye myake mingi nora sekanisa siri ki mete bigori byale tindio macheke tudio macheke naende nchete macheke tawe kamyaka mingi binanji omuntu macheke kola kokambi kugosokigwa para naye kwalingo para naye kwaliete naye kwateba nchabu na chepusha akero twarenge kanisa tware ko kwako kwe kanisa iko tware ko tepi kunga akero guchikurandia nanje ngwakoreta makoso weni kude abantu ko bakokorisa koko nako batebi ko bako kwake picha kuchika ngamangana ya koteba na ya bwate iko piri ibere toko na kuma na hanka yao kata byo mokungu tumbabu koroge de seno tebyo trulu na tonyi saidi tyo
Gente kiri koreta bugima buya asenka. Iga makweli na Arab. Kero ni monya kuomana iga bobo kurkan iga bobo. Lakini kinale tukuna kuomana. Kuomani umokungu. Onyogo sankama tebi na cosa je. Obe moga kominto. Pole. Pasi, tosha. Ikiagata tu? Ikiagata tu. Kuna kukua kabomo kwani kuna kuchenja abantu. Obogengirende. Obogengi. Nandenje nkachaka bono gutumu kuchichikanisa. Nkagenda matoke. Nkarobuya igongene nkasomya abana buya nimbwate pikicharo chiya. Ebu kuyarango jorwa ensoma ebu kungo somore boni ga sokoro. Kwenye somore. Igorangi kitabu ran somere kemo nande nkubikore birori. Yaya. Akizari ko bege birori miyake erende miyamoja na stane cheje. Ende bitari bigori. Anamba. Mbaba ngwete. Ikiagera moi nyagosire ndiye iboi. Tari shina sta. Shina moi shina sta iboi gore ndro jina. Kura somange bukwe moiga edi. Nero. Ko tumia birore. Nero buri ekongo kya. Ndagera giyoja kwa no nyagutubore bukuga ndagera giyoja kwa alia. Obokimo bwe bituma n'ekiyeni. Namabere kara tuko. Nyamere ndanto banje ndezi. Namakonda yenyore. Erongolio. Ndabadane mondogori nyamere. Naende tari igwa. Naende tari nga naende na kera siku. Asomu limo. Limo. Kobwa. Ndagera nyagutubore bukuga. Kobwa mono n'ekiyeni. Ebukunire wade abwanje tesana. Waepeso isano, waepeso isanemo. Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Kini Kiswahili wasoma. Enyi watoto? Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako, amri hii ndiyo amri ya kwanza. Nasome telindi mtu asome Kiswahili. Ngakieli. Kina baga kabuna bigori bya konyana barabara kwana pana kosa igabagora. Kini aybono kusome Kiswahili bya. Buyagana. Tekanisa ngosomole buko. Na ndi yango tebyo bubi. Kidero somere. Igondo umurisha. Nanya secondary nkuragenda ndi nara abana mwaita kuba pitia tai esabatu ibibiria bono sokore kartonda to chukoro moro birio yo makongi ali gwete miake ya umete ne menene bokong bore gwete roje na lakini kwa ikire kwa bubu abokong ego ikimwaka 88 mutinyo Disemba umurugione na mukamumura bakagenda bakajya umuntu kure sobo mukamumura bakagenda bakanyora cyari ikiani bantu batatu umungina mukamumura n'umwana umwabo batatu ngatindika abantu mwaka 88 wadindika abantu bonse batatu settlement scheme bakanyora mu basukano bwibara bakanyora mu basukano bwibara ubu napupu ajari enene yanyore ndikira ki ode baso mabwa onu uriuria na chakunywa marindi na tinko bayo ina maene etoja ko bayo rena nande ona atiete ngaki usini nyanti bodo utaba nkanyoruria ro jaba ngayo de wadi shwe ngakore inyangi ne nyangi na akorete nande ngakore inyangi nchetina na kuyo aba isike ko chabaringi na kupenda tobe bono sokore sali biro bitu biare nada kano ro sembi wabo moere kero ri kamere mede bigoli evidente squeeze na nini njerende dingali ke goli kenene abana takuru bo sembi bo moena ya aba murabe gintu na eko baseni pasika baibuli
Aba munda bande kanyori kasi kanyori mataraka ya koranga ngaba mana ko tebek man sukari. Mpare bago chaya aba ibudi. Inchega aba ibudi bane. Tikora tikendi chonsi busik. Ko ba ko teban jogo te. Iko na bantu basika aba ibudi. Yange obegete inkie ko robegete. Pathfinder. Iko na chagite mwaka 36. Iwana ori Pathfinder. Kuikabono. Bona karona aja na yo motanga ni anne kwange kelinde kenaja kuikaransa nanya kuikaransa kana na aremere. Ye kwero kuikaransa kero ke tinege. Na kero kina bana taka so Omogano ne kia na temire sana kuikaransa. Akaro no na de. Akaro ka kaninche ndo seti. Na ande omanyete yona ko tebeka yona ari ngo mofundi. Ngatiga. Yona agenda tena Nairobi nkanyogore ichiro bikoni ko nkarigerere ubi ngo jankaro ishiki ke koirete bugu yabana bono nandi tayoka nandi akande karoro bono sokore sari brevitu biaire nandi tingo gotiga we kabono to sabere to koromoro bire bantu banya ko sabase moro biri onera izi akino rero we kangi jengo eri baga o sabe to koromoro bire kiara kwantena dingario monene na kobe kanisa nero egento nchekembe egete kanisa obo Kristo ndende pono saba koromoro biri ande nche mtu anakuumana na monto pono sokoro ndo pali kocha ande nche nyanda kovi kupingu yanga miake 160 je wewe kapengo hata korokoro sichaingia ngonya kosoa korokoro nani to kosoa ya no rile kamera tu sabere etoko nandangi kande ento itomusia bono enche na basabe jama yabuna mwachire kontabyo kero ye sara chenze ngakitorago ke haleluya kitorago ke ayenanche kitorage ndo nyasaye kitoraya matunda era sambense ye baraboka bakwete bararwere korumocha bararwere bosongo agende amareme arasambwe saitani baragoka barandia agende na tata toramenye sayoni na kitoragoke twaringi na Israel twakuwa na ira mange sana ototebiri nagi aibirina na kia kindi na nekige ngwa kirambia mono manju muri on this TV kero kwere bagari audia bana kuri Omogano ne kero twaringi rero na sokorwe miaka emeyemo ne miyemo na itano nomo kero gora alire byage ntaro tsemiri na tumutamira monene na gotamira lingana lya na ntano tokomenya matuka mange bya mono kuendera kutubwatia na on this TV once music kero twaringi ne producer ane Metusera babota na Dibon na Nigeria ne Brighton